vaše preosveštenstvo, draga pobožna braći i sestri. Ja sam sveštenik Vojislav, došao iz Holandije. Danas je u mojoj profesiji velika proslava, imamo čak i gost. Ali zbog svete liturgije sam došao iz jednostavnog razloga što sam je zapustio. Pre 15 godina sam snimili smo jednu i tako ostao, plašio sam se jer izaziva tako emocije, znate. Kad sam zadnji put, kad smo snimali, pala je bila baš pala kraj. Još nije poslan, ali to je toliko bilo, kako da vam kažem, da je jedan težak ton. Kad sam snimao u jednom studiju u holandskom, taj Holandjan koji normalno snima drugu muziku, on je gledao kako se ja topim, vidio mi suze. Kad su završilo sve, kaže, pa šta je mama, šta ste vi to pevali, da se vi tako točite, još nisam nikad vidio. A onda, da bi on razumio, kažem, znaš, pevao sam u proročanstvu će Holandija da propadne. 2/3 ponoći pada pod more, ono što ste oteli, to će onda hoći. Zbog vašeg pogubnog načina života i sve. Onda se zamislio Ćuta, hvala vam. Službu služi i on zlatouste u nebesko carstvo Hristovome. Herovi pod heroviku, a car slavi se na prestolu. Licem svojim nebo posvetljava. S desna mu je sveta Bogomajka, odvela zvjezdanom porfirom, Sveti Sava želja pridržava, a naroda ni broje se ne zna. Više ga je mnogo pjeska, izmješani sveci i anđeli, pa se ne zna ko je od koga pješe. Kad se sveta liturgija svrši, svetitelji Hristu prilazili i pred njime poklon učinili. Najposljednji svetitelj Savo i sa Savom svetitelji. Sveti Save tam je pravi, al se neće svetac da uspravi, već ostade na sami ležeći. Tad prilazi sveta Bogomajka da podigne svetitelja Savu, jer je Savo Hilandar posveti, al se Sava diže na koljena i da ostaje pred Hristom klečeći. Blavi Hristos Savu miloše, od miloše vakom uzgoraše, čedo moje Nemanjiću Savo, što si mi se tako rastužio, što si mi se tako rasplakao, nikad tako ti plakao nisi, nisi tako plako za Kosovom, kad je srpsko carstvo propanulo carstvo i gospodstvo. Kazuj meni, moje čedo drago, kako stoji sada Srbija, kako stoji vjera u Srbalja, jer su Srbi kao što su bili, ili su se Savo izmijenili. Poju li mnoge liturgije, dižu li mnoge zadužbine, kao nekad u vrijeme Nemanje, i sinamo svetitelja Save i Lazara moga mučenika. Da li se i sad tako Bog poštuje, da li Srbijom svete pesme bruje, evanđelje moje da se širi, srpska zemlja da li tamno miri, svijete li se obraz u Srbima, pred ljudima i pred anđelima, velikaši da pravedno sude, bogataši da milosti dijele, da susjed opravdava, da nejaki jaki podržava, poštuje li mlađi starijega,
djevojke drže djevojaštvo, da popovi ko svetinji žive, kalđeri da za narod kleče i da greju peštere sucama i za narod toplim molitvama. Da li narod nedjelju svetkuje i praznikom crkve ispunjuju, kazuj meni, dični svetitelju, srpskog roda, drugi spasitelju. Kakva ti je golema nevolja, da ti roniš suze niz obraze, pjesmo neba plače.